životinjsko carstvo odrasle su mnoge generacije strastvenih sakupljača sličica. Pozvali smo ih da na našoj web stranici kreiraju najveći album na svijetu. Pozivu se do kraja godine odazvalo 20.000 naših sakupljača koji su doprinijeli s više od 50.000 svojih fotografija. Kako bismo se najvjernijima zahvalili na trudu, pripremili smo im blagdansko iznenađenje u obliku najmanjeg albuma na svijetu. Iako malen, svaki album bio je jedinstven, sadržavao je jednu čokoladicu i njihove 3 najbolje sličice. Albume smo poslali u 500 domova širom regije, a neke smo i osobno uručili. Neki su se sramili, neki ponosno pozirali, a neki su izgleda prijavljivali i vlastite fotografije. Društvene mreže preplavile su zahvale sakupljača koji su nam za ovaj mali znak pažnje uzvratili velikim osmijehom.